Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík Novembor 2025, roibaror hóbor estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúru sói aijjar Arbi Cen hóboror surhí ókkol. Bormár mazé bagi ókkole loi félaiyé dé hái tin tounor mazé militeri kaunsilé lagatar hókumot gorí zaibou buli hoiyóre elan goijjé. Busidong ar Maundu tounot atongbadi zale Mog bagiye Rohingya gura gura fuain ókkolore bála doriyóre larái goríbolla hamot mazé golar. Koks Bazar Rohingya rifuzi 33 nán kemor mazé Taipu kakusi maribó. Rohingya rifuzi kemor mazé Rohingya zubanore bála gorí cíka cíki gorí fare fán trenin diya cúru goijjé. Bidecór hóboror surhí. Israilor zalem fous ókkole Gazzar mazé lagatar hámla gorédde híyanolla buli Folostini ókkol dhoore laráir moidanottú nizor góror mazé wafes zai no farer. Hóboror húlasa. Bormat pawar hárilé dé militeri kaunsilor sóddare elan goijjé dé bagi ókkole loi félaiyé dé hái tin tounor mazé 90 dinor bútore militeriye toun hínor mazé abbar hókumot zari goríbou buli militerir toita raza Min Aung Hlainge Oktobor macór 31 tarikor din elan goijjé dé híyan ezzana giyé. 2025 sonor Julai macór 31 tarikor din militeri kaunsilor sóddar Min Aung Hlainge banaiyé dé Koumi Hefazoti Kaunsile Nowan Pene ar Daingon mazé asé dé hái tin tounore hókumot goríbolla militeri tem ókkolore zimma diyé buli militeri hefazoti kaunsil ofisot Oktobor macór 31 tarikor din elan goijjé dé híyan ezzana giyé. Tem ókkole tokka tokka militeri zimmadar ókkole diyóre Bormar hókumotore sómali rakíbolla lagatar ham gorí zaibou hoiyé dé híyan ezzana giyé. Taallukdar tem ókkole militeriye hókumot goríbou dé elaka ókkolor mazé nemere ar gáñthi ókkol baniyóre nemere mú ókkolore zimma dibolla elan goijjé dé híyan ezzana giyé. Tem ókkole ze elaka ókkolor mazé hókumot goríbou hé elaka ókkol hínor mazé honó góthona óile militeri hefazoti kaunsilor torfóttu laráir hókum goríbou dé híyan ezzana giyé. Arkan Busidong ar Maundu tounor mazé atongbadi zale Mog bagi ókkole basi asé dé Rohingya gura gura fuain ókkolore bála doriyóre larái goríbolla Mog bagir hamot mazé golar buli Rohingya ókkole beci perecanir sáñte hoiyé. Atongbadi zale Mog bagiye Reko ar fara hísabe sai saiyóre larái goríbolla Rohingya gura gura fuain ókkolore hamot mazé loileyó hítara razi kúci óiyore ham gorédde héndilla noó buli hoiyé. Kessú Rohingya gura gura fuain ókkol Mog bagir hamot mazé goliyóre Mog bagir loiyóre hána fina ar hotábatir ókkol loiyóre no bonedde hétolla buli AP hoiyóre alok nam diyóre alok tana cúk bandiyóre rakédde híyan ezzana giyé. Busidong tounor Rohingya dongor uttor farar mazé AP alok goríyore tana cúk baniyóre tákedde Rohingya Mog bagi ókkole Rohingya gura gura fuain ókkolore Mog bagir hamot mazé golibolla buli bála dori gorér. Ar Mog bagiye lal postar ókkol táki diyóre Rohingyar gór ókkol séng gorí féladde hín beci furana mosóit yían báñgi súriyóre luksán gorí félaiyé. Hítara tana cúk baniyóre fara yíanor mazé táker buli elakattú Rohingya ókkole hoiyé dé híyan ezzana giyé. Ar aza gorédde Rohingya ókkolottu túken za no tákedde ói tákile góror mazé wafes férot di féle. Kessú Rohingya ókkol Maundu dabai goríbolla aiyédde ói tákile Mog bagir sekottú túken za no tákedde ói tákile Rohingya ókkolore wafes góror mazé zulum ottasar goríyore duñrai di féladde híyan ezzana giyé. Atongbadi zale Mog bagiye 14 bosór tulóti cúru goríyore 35 bosóijja Rohingya ókkolore Mog bagir hamot mazé golaibolla dhahai loi zaiyóre bála dori hamot mazé goladde híyan ezzana giyé. Zodi honókiye no manedde ói tákile farar úkan ókkolor áta dhahai loi zaiyóre beca beci zulum ottasar ókkol gorér. Arkan Rohingya ókkolottu atongbadi zale Mog bagir zulum ottasar ennína bordac no óiyer buli beci perecanir sáñte hoiyé. Bangladec Koks Bazar Rohingya refugee kemor mazé Novembor mácor 2 tarík lóti cúru goríyoré 25 tarík foijjonto gar sehetolla bóli gar zoror biyaramor kakusi TCV mara cúru goijjé dé yián SNG-ye. 9 mácca gura fuain lótiyoré 15 mácor nisor gura fuain ókkoloré 33-náne kemor mazé thiañ sára kakusi maribó bóli Bangladecor refugee seheti edaraye elan goijjé dé yián SNG-ye. TCV kakusi ibá WHO-ye intezam goríyoré vairas biyaram ókkolottu hefazot rakíbolla e kakusi ibá maredde yián SNG-ye. Kakusi thika ibá mari baade sam lal óiyoré ga zor uçé dé biyaram ibáttu hefazot tákibo dé yián SNG-ye. Kakusi ibár intezam goijjé dé héçe IOM, UNICEF, UNHCR, e NGO iín beggún miliyoré Rohingya refugee gura fuain ókkoloré biínna 9 baze lóti cúru gorí háñzoinna 4 baze foijjonto kakusi thika ibá maribó dé yián SNG-ye. Bangladec Koks Bazar Rohingya refugee kemor mazé Rohingya Language Council, RRB cén cámil tákiyoré Rohingya Language Councilor kessú membor ókkole Rohingya zubanoré bála goríyoré cíkacíki gorí fare fán Rohingya Hanifi script, Maulana Hanif Rageb sáb damat barakatuhu ibár banaiya kaidaré maniyoré Rohingya zubanor lekaleki ekúi dhoilla óibolla bóli kessú maincé mehénnot goríyoré Rohingya refugee kemor mazé Rohingya zuban loiyoré cíkacíki gorédde mastor ókkoloré ek zagat mazé dola goríyoré training diya cúru goijjé. Alhamdulillah, becá-becí cúkuriya ze tará e training ibáre kayem goijjé itarálla bóli. E training ibá goríyoré fottí uggúa mastoror leká ekúi dhoilla óibo, ziyánor zoriya lekalekir mazé honó ektelaf noóibo bóli training doiya ókkole hoiyé dé yián SNG-ye. Bidecór hóbor. Israilor zalem fous ókkole Gazzar mazé lagatar hámela gorí fañs dinor mazé fañs zon Folostini mari félaiye dé yiánolla bóli Folostini ókkol dhoore loráir moidanottú nizor góror mazé wafes aái no zargói dé yián SNG-ye. Hamase eri diyé dé tin zonor mora lacoré Israilor mazé foóñsai diyé bóli Red Cross e hoiyé dé yián SNG-ye. Amerikaye ceasefire goijjé dé thaimor mazé Folostini ókkole hána fina dabai cór loiyóre duk fadde héçe Israile bumbari gorédde hínor mazé Folostini ókkol bicí dhoorot asé dé yián SNG-ye. Gazzar mazé Israilor zalem fous ókkole hámela gorí háit 8858 zon Folostini mari félaiye. Aró 170,664 zon Folostiniye zohóm faiye. Israil ar Hamasor loráit goto 7 tarík Októbor 2023 lóti 1139 zon mari félaiye dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loi giyé dé asé dé yián SNG-ye. Aijjar hás hóbor iyé dé eddúr. Ar beci sóiya ar fúnoiya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.